Welcome back, guys. Nah, Manjelejeh kembali tampil karano iko tahun politik, dunsanak, tahun politik, dunia percalekan. Rancak kito carito masalah caleg. Nah, iko ko tipe-tipe caleg. Nah, tapi dunsanak, iko hanyo sabatas candaan. Nah, jan ambiak negatif lo, ambiak sajolah yang positif, dunsanak. Oke, kito caliak tipe-tipe caleg berikut ini. Esnya satu, Bang. Oke, Bang. Oh, ya. Oh, ni, Bang, ya? Oh, iya. Aduh, Bang. Mantap kali, Bang. Iya. Enak, Bang. Mantap, Bang. Berapa, Bang? 5.000, Bang. Oh, 5.000 cuman, ya? Ambiak es dah. Tambah sumsum dah. Bara, Bang? Es duo, Bang. Duo. Es yo. Ya. Tu udah mambayar. Lian, Cak. Lian lah, kami baduo. Tu angku baduo minum udah mambayar. Pek dulu. Lian, Cak. Eh, kalau mak depa. Pilik tu, eh. Mambayar. Nyo lah minum awak lah mambayar. Alah. Kalau kito samo-samo manusia, balian se lah, itu kan kawan. Itu kawan dibalian se nyo. Ah, ndak ado harus modeko tu, ah. Ah, kok es ko lamak, patah ko pernah minum es ko ko. Urang balanjo. Es ko, balian urang dulu. Mak saya, Bang. Mak saya, Dek. Iyo. Salam. Salam. Awak se mah. Bawa. Iyo. Ah, dari tadi sika? Yo. Oh, iyo, Pak. Alah, bayia? Alun deh, Pak. Kuan lunyo lah, Dek. Ni dikenal jumbo kan? Lai, lai, Pak. Lai, ya. Ah, ko apo, Bang? Dak takana tu, Bang. Ni pilik eh, kada? Ado awak mambali aia mah, bali aia je dah. Aku urang. Ado nyo pai tu. Ko nyo urang tu. Itu dulu dah, jadi danga lu. Jadi, Pak, saya sebenarnya mah mancaleg. Ah, jadi, Pak mamurah hati. Ah, ado, lai cukuik ciek? Lai. Ah, tambah, tambah tujuah lai, tujuah, bungkuih tujuah lai, Bang, ya. Tujuah lai, Bang. Kalau kurang, kau garobak sa, ambiak, ya. Jo bang, bang ke bali lah. Ah, Bang, ambiak lah. Oh, betul. Ya. Oke, oke, oke lah, Bang. Oke, oke, cari, Bang. Ah, tu, oke, oke, cari. Tambah, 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 cari. Ya. Ah, tapi ndak buliah lah model itu tu, dunsanak. Berbuat baik se. Sakali 5 tahun. Nah. Tapi ado lo trik urang caleg ko masing-masing, sanak. Masing-masing tu ado trik masing-masing untuak marangkul suaro terbanyak. Ah, contoh video ko, ah. Oh, do ayah nak? Ayah do. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak. Apo kaba? Ado sembako, Ustaz, Pak. Sembako? Yo. Sembako untuak apo? Oh, ado, Bang. Hah? 2024. Sembako 2024 maksudnyo baa? Wah, calon, Bang. Oh, jadi calon? Yo. Iyo. Oh, ka baralek. Calon anu, calon pulai, eh? Oh, calon DPR, Bang. Pak. Calon DPR? Yo. Oh, lah tahu, lah tahu. Oh, kalau model itu tu, kok agak barek masalah ko mah, cuma gegeh sembako. Ah, dalam se lah, duduak lah. Tadi, tadi lah. Ko ciek ko singgah sembako ko nyo, Pak. Berarti lah banyak tadi, Pak, rumah ke rumah? Lah banyak. Jadi, Pak mancalon, eh? Yo. Untuak tahun 2024 kah? Yo, Pak. Batua lah, Pak. Jadi, Pak agiah ambo sembako. Yo. Oh, tu niaik, Pak. Yo. Jadi, ambo tarang sek, Pak, eh. Yo, Pak. Cak banyak jaleh, Pak. Sabananyo ambo lah ado pilihan, Pak. Oh, ado pilihan, Pak. Ah, beko kecewa, Pak, beko. Salah lah, Pak, Pak, danga lalu. Nah, ambo lah ado pilihan. Ah, jadi, beko pado kecewa lo, Pak, kamari kan, tu. Yo. Ah, jadi, mohon maaf, Pak, untuak sembako, Pak, mungkin ndak bisa ambo tarimo doh. Nah, jadi mohon maaf, Pak. Bukannyo ambo ndak mau narimo, jadi ambo lah ado pilihan. Salah lambek, Pak. Yo, itu je lah, Pak. Yo. Yo, mohon maaf, Pak, yo. Iko lambek nanti, yo, Pak. Sampai urang begitu, Pak. Itu, Pak. Eh, Pak. Eh, mari, Pak, duduak siko, Pak. Duduak siko. Yo, Pak. Pak, duduak siko. Yo. Ah, jadi, ndak ado gai, Pak, salah alamaik, manga lo salah alamaik. Oh, batua alamaik e, Pak. Oh, batua alamaik e. Jadi, nomor urut bara, Pak, tadi? Nomor e, Pak. Iyo, nomor urut, Pak. Dua. Ah, bara? Pak. Ya, apo, Pak? Ya, Pak. Ai, insyaallah. Apa? Ya, hati-hati, Pak, ah. Ya, Pak. Ini urut Pak, ya? Ya, ya. Lumayan bareh minyak ni. Salah alamaik, salah alamaik je lah. Amplop kan, kalau pakai amplop sembako. Dih, banyak. Cak iko dek kami anunyo. Suaro awak lai dibali mah. Bialah kok duduak se nak dipikia nanti lo ni ko dapek. Lelok di jalan, Pak. Eh, Pak. Lelok di jalan. Ah, tadi kan salah alamaik alasan. Pas turun amplop, kiro ndak di salah alamaik. Ndak jadi. Jadi kada amplop tu mah. Yo tasarah kok, kok diambiak sambako itu ambiak lah. Ah, tapi untuak caleg ndak lo buliah kaitu doh. Mambaok-baok itu tu ndak buliah. Ah, kok ketahuan. Di sanak. Ah, nan labiah parah e mah di ko sanak. Ko contoh e. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ko pai muluang atau kurir? Wah, masuaklah. Wah, Pak. Pak, mancari Apak bana, Pak. Ni awak ndak ado manjua barang, labiah dah jua sado e, karah-karah. Dari ma, Pak? Kalau paket awak ndak ado doh, awak ndak ado manarimo paket doh, Pak. Awak ndak ado tukang paket doh, Pak. Oh, awak ndak ado tukang karah doh. Tapi mancari Apak bana. Oh, mancari ambo. Iyo. Ah, duduak dulu. Kamu, Pak. Duduaklah, duduaklah. Ah, kaba. Kok baladang cimangko, Pak? Ndak, ko helm. Oh, helm. Cuma kok cimangko, pado cimangko. Buka lalu. Iyo, Pak. Ah, rancak dibuka lah ya. Kok ndak tarang ambo mangecek. Iyo. Talingo basaok. Di ma bali, Pak? Dak, helm anak. Oh, online, eh? Iyo. Jadi, ya, kaba. Tadi ambo caliak mode tukang karah-karah. Ah, mode paket yo lo, kurir paket. Tapi indak lo deh. Indak. Ambo kini kan dek bulan baiak, tahun baiak. Bulan baiak, tahun baiak. Iyo. Ambo kini nio basadakah itu, Pak. Sadakah lo, liak? Iyo. Eh, banyak lah kaki hari gini, sadakah, liak. Sudah tagatah, tangan kuda. Cukup ciek ayam ni, memang tagatah. Eh, dalam rangka tadi? Oh, dek tahun baik jo bulan baik, Bapak, ambo basadakah. Oh, tahun baik. Yo, apo dalam itu? Nio caliak, Pak. Iyo. Caliak. Juo ko karah-karah. Dalam, eh? Ko, Pak. Nio buliah sayo caliak nah tu, Pak. Kan nampak tadi. Oh, pakai kotak, eh? Iyo. Model TV, model? Ah, kurang pas. Pariuak. Salah. TV angin, nah. Bisa jadi inyo sejenis elektronik, eh, Mas. Tek lai nak turuh, nyo gadang. Tak. Ah, bisa ditonton. Bisa jadi, bisa jadi. TV. Sah. Oh, TV dah, meh? Iyo, ko TV. Oh, TV besar, oh. Ah, jadi, sebenarnya, Pak, tujuan utamo tak jaleh tu, ko TV dah bawa, segala macam. Iyo, betul. Tujuan apak sebenarnya, jaleh, Pak? Batua. Kini kalau ambo basadakah, rasaki ambo dek ado saketek ambo agiah ko, Pak. Tujuan apak tu basadakah tu untuak apo? Iyo tu, ambo ko minta tolong samo apak. Minta tolong manga? Iyo. Di rumah ko bara ya keluarga? Eh? Bara urang? Oh, limo. Oh, yo. Nah, Pak. Ah, jadi ko, Pak. Kan dek urang ka pamilihan, Pak. Mancaleg lo, Pak? Ah, caleg. Ah, cak jaleh-jaleh, Pak. Kalau mancaleg, jaleh aja caleg, ndak banyak-banyak kito, kayak itu doh. Iyo, biko ambo langsung-langsung masuak tu ndak ramak bunyi, Pak. Tu ambo sampai setiap banyak lu. Pak, bagian lo sogok, sogok, sogok. Mangalo jaleh-jaleh, Pak. Ndak sogok, ko sadakah. Apak tahu lah, keti ambo rusak. Ah, itulah ambo. Tu ko ambo piliah ambo jadi wakil rakyat. Sabananyo politik ko lah maleh, Pak. Lah maleh bana. Ko di apak kasato lo, keh. Awak ndak lo mamikian apak memang ndak urang siko ko doh, ah. Ah, iyo tu, Pak. Kok entah urang-urang ma, Pak. Yo, masuak tadi tu manyamar awak, beko nampak tu urang siko ko. Tu ko taketu awak tadi gaya awak. Awak lah maleh tadi banyak, Pak. Awak tolak nyo. Batolak bana, ma tujuan nyo manga namonyo lah. Tujuan ambo, Pak, nan dari ati ambo. Cuma suaro ka banyak ai, Pak. Tapi KK limo siko, bara banyak tu? Oh, iyo, iyo. Limo se kali limo, 25. Eh, banyak tu dah, Pak. Nah, lah maleh mah, mah. Tapi baa lai dek Pak maju, maju, ba. Awak ndak mamikia lo, Pak urang ma, Pak jaleh ndak urang siko ko doh. Ambo tahu mah. Iyo tu, Pak. Iyo tu, ambo minta tolong, nah. Iyo dek, Apak di jauah siko ke. Ah, suaro pasti ambo lai doh. Oh, lai, Pak. Tanang. Suaro ambo lai bapastian. Lai, tanang. Kalau suaro, Pak. Kalau suaro. Ko baambiak barang ambo tu suaro, ah, cik ko pastian suaro ambo, ah. Iyo, Pak, daripado rancak ditinggaan siko. Ah. Beko Pak malenggang, kancang lai Pak kalua. Bara nomor Pak ni? Lah. Alah. Ah, tu ambo kena-kena, Pak. Jadi, Pak. Ko ado dunsanak Apak nan lain, adiak, akak, anu, gai, anak pisang, anak bako, banyak macam memang. Iyo, nak. Sampai ande, Pak. Iyo, nak, pisang. Iyo. Iyo. Ambo tugas suaro banyak ni. Ah, tu ko ambo. Jadi, indak lah mancukuikan suaro sajo, Pak, kamari. Suaro Pak di lua lah banyak lah. Indak. Ambo di siko ko butuh suaro lo. Ah, jadi. Iyolah, Pak. Ah. Ambo mati-matian ini, Pak. Kok TV lah ambo tarimo, Pak. Iyo. Ambo sunang, itu paralu. Iyo. Yang penting suaro ambo tu pastian, Pak. Iyo, Pak. Ah, ambo baliak lu. Iyo, Pak. Iyo. Mau bara tadi? Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Elok jalan, Pak, yo. Iyo. Bamacam-macam, bamacam-macam kini, bamacam-macam. Antah urang ma nyo mancari suaro se ka dalam, sabalunnyo ka ma e. Ah, nan tadi lain lo, apo lo, iko lah TV lo. Sadang sadakah tak ditarimo doh. Mungkin nyo ndak tahu doh, nak. Jadi awak ka mancaleg lo, ka. Mancaleg lo, nyo ndak tahu, eh. Angku main masuak si angku. Ah, tapi ndak masalah, ndak. Imbau lah inyo. Untuak manambah suaro di lua. Pak, Pak, Pak. Helm Pak tingga, Pak. Oh, iyo, iyo. Iyo. Iyo, nah itu lah, Pak. Ko Pak aja lupo piliah ambo, Pak. Samo-samo bajuang se, Pak, deh. Caleg lo mah. Iyo tu, Pak, utuih suaro lo, Pak, di lua. Nah, di tepi dia tu. Nomor 8, Pak, eh. Tepi tu, tepi tu, Pak. Tepi, ya. Ndak, iko mah caleg tu, Pak, bambiak. Ah, mano itu lebih parah lah kan. Nampak di sanak. Kulkas, TV digendong, eh. Ah, pura-pura, dicaliak lo dulu sabagai masyarakat, inyo urang ma. Lai mambangun nagari awak, lai mambangun. Ah, dapek tu bambiak yo. Inyo tu urang ma, dicaliak dulu sanak, dicaliak dulu. Ah, tapi kalau niaik inyo basadakah, tarimo. Jadi sanak, bamacam-macam. Ah, ado lo mereko sanak. Kok ado lo tim sukses, eh. Tim sukses caleg tu. Kadang nyo mamasang spanduk, masang baliho Semarang se. Semarang, Semarang. Harus minta izin dulu. Minta izin ka urang punyo rumah. Ni, Da, Tek, awak pasang spanduk siko. Jan sabarang pasang se. Nah, ko contoh video ya. Oi, spanduk pasang ko. Ang sumbarang pasang spanduk se ma ko. Kancang lah, kan? Ndak apo, eh, Da. Apo, wah? Ndak, yo. Sia nyuruah? Ndak apo. Urang apo, ma? Urang ma? Urang di baliak ko nyo. Malu namuah iko pasang-pasang sumbarang sa. Urang baliak. Ang ka pasang ka? Ang uruslah baduo lah, den ndak pandai kalau bebo lah, Dek. Ko sia ang ko? Uruslah duo lah. Dek, ko uda-uda awak baliak ko mah. Da bacik ko uda, mah, Da. Ciek sampai saruduah ko, ko banyak, caleg banyak, ko nyo pasang-pasang se, sumbarang pasang se ko. Da iyo tu, mambana lo uda nyo lah minta tolong. Da bisa buka ya. Pokok di rumah ko ndak buliah pasang spanduk doh. Iyo, iko ko teh mambana uda. Da bisa mambana. Teh mambana. Da bisa doh, coba. Da iyo teh mambana lo. Iyo, bisa buka, Cak. Anu ko ah, sampiang ko ka kurang rapi, Pak, tadi ah. Oh, pasang ulang liak. Pasang ulang maksud awak tadi, Da. Ado parokok, Da? Lai parokok, ambiak parokok, Da. Deh. Aku barokok dah. Nambah pasang le dah. Iko agak kurang rapi dah. Yo, apo salah barasiah. Buka ulang sana. Iyo, buka ulang. Duduak, duduak dah lu. Jadi. Bega usang dah. Bana dari tadi ngecek dah. Ado ti sirah dah. Nak kau masang spanduk kan nanti dah leh. Iyo dah, iyo dah. Ti sirah lah minta lah. Iyo dah, iyo dah, masang. Tinggal lu deh. Iko anu warna dah, pilih warna ko patai pan ko dah. Iyo. Iyo. Nomor aja lupo tu. Iyo, deh. Siap dah. Nah, berang-berang. Nan punyo rumah berang-berang. Ujuang-ujuang pitih urang ditarimo yo. Nan ma pasang lai dah. Ti pitih lah rapek deh. Tapi sabagai masyarakat dunsanak, kito pertimbangkan lo dulu pilihan tu. Pilihan tu harus diranuangi, harus dipertimbangkan. Iko urang ma, ko lai urang kampuang awak, ko lai ndak kampuang awak. Kadang urang lua gai. Urang mana, anak siapa. Ndak jaleh ujuik itu doh. Nah, ko contoh ya. Mamiliah pemilu. Oh, ko caleg ye. Duo ye. Ko paja ko, paja ko dipiliah. Pitih lah banyak abih. Kok modal. Duduak eh. Tu nyo pulang lah modal eh lo. Lah batriliun-triliun abih bali iko, bali iko, panye iko kamari eh. Paja ko, nak bamodal saketek lah eh. Baca tu eh. Tu nan bamodal ko lai saniaik untuak awan bangun nagari mode. Ko lai duduak saniaik mode ko. Tapi nagari sia nan duduak katu dari taun ka taun dicaliak. Batambah apuih nagari tu. Paja ko urang kampuang ko urang lua. Urang kampuang salah piliah. Ko urang lua ko namuah ko. Pasti nagari dibangun eh. Kok duduak eh. Nan partamo bana modal eh. Salamo ko. Ko jan nak bamodal doh. Urang kampuang wak lo. Urang kampuang eh piliah. Kalau ndak urang kampuang ko, bia nagari sia lah. Batua kecek eh. Harus dipertimbangkan. Biapun nyo urang lua, urang kampuang awak dipiliah. Nah, masyarakat harus cerdas. Oke, dunsanak. Nah, itulah tipe-tipe caleg dunsanak tahun kini ko. Tipe-tipe caleg. Jadi harus cerdas kito mamiliah dunsanak. Tapi sekali lagi dunsanak, iko hanyo sekedar candaan kami dari Manjalejeh. Indak ado bermaksud tujuan apo-apo. Kami sudahi dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manjalejeh, mantap. Action. Ndak, iko mancalek tu babambiak. Lah, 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 lah.